Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Önceki videomuzda spektra kafalar gelmişti, görmüştünüz. Bunların işlemleri bitti. Ben size şöyle son hallerini göstermek istiyorum. Birinci kafamız arkadaşlar. İkinci kafamıza geçiyorum. İkinci kafamız arkadaşlar. Üçüncü kafamız. Dördüncü kafamıza geçtim arkadaşlar. En son içinden sıvı boşaltma işlemi de yapacağız kafaların. Boş vaziyette göndereceğiz müşterimize. Dördüncü kafamız. Beşinci kafamız arkadaşlar. Bir de altıncı son kafamız var. Aslında onlar çok az daha işim kaldı ama size yine de bir testini göstereyim. Bu da altıncı kafamız arkadaşlar. Bunda bir 2-3 tane nokta eksik nozulları var. Onlar da giderildikten sonra müşterimize gönderilecek. Herkese iyi akşamlar diliyorum.